Tuisk on seal roolis . 286 hobust peaks ka olema . Tossu tuleb . Tossu tuleb küll vägevalt . keerasid ka kraanid lahti nüüd . ehk siis 257 avavoorus . Enda parim ikkagist . ja enda parim ja 252 oli tal seis aastast 2016 parim . ja nüüd on siis Silver Tuisk vabandust läinud ja David Kakko tema järel . 263 sõidab Silver Tuisk , mis tähendab seda , et David Kakko peab kindlasti parandama oma aega . Taavi , kuulsid ?